Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Raduj się, niebo, wesel się, ziemio. Niech morze huczy i szumią rzeki. Niech hymn śpiewają góry i drzewa ku czci Chrystusa. Także i człowiek pełen nadziei niech wielbi Pana, bo już jest blisko i On przyniesie pokój bezmierny całemu światu. Wkrótce ujrzymy nasze zbawienie, więc wznieśmy głowy, czekając z wiarą na jasne słońce, które swym blaskiem rozproszy mroki. Złóżmy podziękę Trójcy Najświętszej za dar wcielenia Bożego Słowa. Niech będzie Ojcu z Synem i Duchem wieczysta chwała. Amen. Do Ciebie wznoszę moją duszę. Przyjdź i wybaw mnie, Panie, gdy uciekam się do Ciebie. Gród Jego wznosi się na świętych górach. Umiłował Pan bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Wymienię Egipt i Babilon wśród tych, którzy mnie znają. Oto Filistea, Tyr i Etiopia, nawet taki kraj tam się narodził. O Syjonie powiedzą: każdy człowiek urodził się na nim, a Najwyższy sam go umacnia. Pan zapisuje w księdze ludów, oni się tam narodzili i tańcząc śpiewać będą. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie wznoszę moją duszę. Przyjdź i wybaw mnie, Panie, gdy uciekam się do Ciebie. Daj, Panie, zapłatę czekającym na Ciebie, aby się okazała prawdomówność proroków. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i Jego ramię dzierży władzę. Oto z Nim idzie Jego nagroda, a przed Nim Jego zapłata. Podobny jest do pasterza pasącego swe stado, który je gromadzi swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Któż swoją garścią zmierzył morskie wody i piędzią wymierzył niebiosa? Kto zawarł całą ziemię w miarce? Kto ciężar gór zbadał na wadze i pagórki na szalach? Któż zdołał przeniknąć ducha Pana? Kto jako doradca dawał mu wskazania? Do kogo on się zwracał o radę i światło, aby go pouczał o ścieżkach prawa? Żeby udzielił mu wiedzy i drogę roztropności ukazał. Oto narody są jak kropla wody u wiadra. Uważa się je za pyłek na szali, a wyspy ważą tyle, co ziarnko prochu. Lasów Libanu nie starczy na paliwo, ani jego zwierzyny na całopalenie. Niczym są przed nim wszystkie ludy i znaczą dla niego tyle, co nicość i pustka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daj, Panie, zapłatę czekającym na Ciebie, aby się okazała prawdomówność proroków. Zwróć się ku nam, Panie, i nie opóźniaj swego przyjścia do sług Twoich. Pan jest Królem, drżą narody, zasiada na tronie z cherubów, a ziemia się trzęsie. Wielki jest Pan na Syjonie, wywyższony ponad wszystkie ludy.
Niech wielbią imię Twoje, wielkie i straszliwe. Ono jest święte. I króluje potężny, który sprawiedliwość kocha. Tyś ład ustanowił. Wymierzasz sprawiedliwość i prawo w Jakubie. Wysławiajcie Pana, naszego Boga. Padajcie przed podnóżkiem stóp Jego, bo On jest święty. Wśród Jego kapłanów są Mojżesz i Aaron i Samuel wśród tych, którzy wzywali Jego imienia. Wzywali Pana, a On ich wysłuchał. Przemawiał do nich w słupie obłoku, a oni strzegli przykazań i prawa, które im nadał. Boże, nasz Panie, Tyś ich wysłuchał. Łaskę im okazałeś, lecz karałeś występki. Wysławiajcie Pana Boga naszego. Pokłon oddajcie Jego świętej górze, bo Pan nasz i Bóg jest święty. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zwróć się ku nam, Panie, i nie opóźniaj swego przyjścia do sług Twoich. Oto Panna pocznie i porodzi syna, i nazwie go imieniem Emmanuel. Śmietanę i miód spożywać on będzie, aż się nauczy odrzucać zło, a wybierać dobro. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nie lękajcie się, piątego dnia nasz Pan do Was przyjdzie. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie lękajcie się, piątego dnia nasz Pan do Was przyjdzie. Błagajmy naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który nas nawiedza w swoim miłosierdziu, i z radością wołajmy: przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty wyszedłeś od Ojca i przyjąłeś nasze ludzkie ciało. Zbaw ludzi skażonych winą naszych praojców. Przybądź, Panie Jezu. Panie, gdy przyjdziesz, objawisz w wybranych swą chwałę. Przyjdź teraz
i okaż grzesznym swą łaskawość. Przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, chlubimy się Twoją chwałą. Nawiedź nas swoim zbawieniem. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty nas wprowadziłeś przez wiarę do swojego światła. Niechaj nasze czyny będą miłe Tobie. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, z radością oczekujemy przyjścia Twojego Syna w ludzkim ciele. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i daj nam osiągnąć życie wieczne, gdy nasz Zbawiciel przyjdzie w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.